Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Sugh ne cii, nyian ka adua sha 27 ne, man anmgbian wase una na se mkaanem ma dedoo ma nyian ka Reverend Father Solomon Kwajime, STK, nahan se kegh nen ato u ungwan a na. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian ka adua u sha 20 ken inyom shighe u gbilinii. Aôndo ngu wan se kwagh ken adua u nyian kpaa sha mlu wase vea anmgbianev asev. Itendekwagh wan yase nyian yô, ka mpin. Pine iyol you, mo ka me pine iyol yam, anmgbian u doon mo ishima. Shi or u bem ishima ngu shin tar u ihom i tem tor ne je kpa? Shi or u bem ishima ngu shin tar u ihom i tem tor ne je kpa? Mbaatsamuya kaa a vese er, doo shi ma ngu ican, kpishi doo shi ma ngu ican, kpa ieren i bo yô ngi ican ga, anmgbianev av, kpa se mba dondon Ter yô, se tesen doo shi ma se tesen jighjigh gbem. Icam ne a lu u ungwa ye yô, kua shi mbammbera nav lu or vough mbala yô, i ôr se kwaghôron u a sav a sav sha kwaghwan u a ka ôron er ken adua u nyian a lu ôron se yô. Aluer se nenge sha kwaghôron u hiihii u se zua mi ken Romabera u Ekesedu la yô, ityough 22. Anmgbianev av, kwaghôron u a sav a sav sha kwaghôron ne yô, kwaghôron la ngu ôron ne vese er, Aôndo ongo mliam ma a côghorôm. Mliam ma a côghorôm di tsô yô, Aôndo ka a ungwa ma keng. Man shighe u una ungwa yô, we u lu nan a côghorôm la ican la, Aôndo ka a hide a haa ikyav mbi nger. Ka a se er gbe kera sha ityum inya wou la. Anmgbianev av, kpishi ken se kera tôô kwagh u mimi se ver ken hemen ga, ka u nzughul a ior nan ve atsan atô kposo kposo, man ka kwagh u kwaghôron u hiihii la a lu vendan je la. Aluer se nenge kwaghôron u sha uhar yô, kwaghôron u a sav a sav la a ôr se kwagh sha kwaghôron u sha uhar u Paulu apostoli a nger washika na u hiihii a tindi hen Mbatesalonika, a kaa a ve er, wen un sugh ve kpishi sha er ve ngohol ityesen i Loho u Dedoo u Yesu Kristu ne. Er na ve Paulu yan fa er ve ngohol ityesen ne, yan ve ngohol ityesen ne sha ieren i ve lu tesen sha dooshima u ve lu a mi hen anmgbianev la. Nahan Paulu ngu sughun ve sha ci u ve lu mbawanshima ken shighe u atsan atô kposo kposo a nan ve anzughul a shighe u nyi kwagh u ve lu dondon Loho u Dedoo u Paulu apostoli lu va a mi ne ga yô. Kpa akaa ne cii kpaa ve kenger a ga, ve taver ishima ken atsan ne, ve ngohol Loho ne, ve lu a jighjigh u nan ken Aôndo, man ve tese jighjigh ve la u nan sha aeren a dedoo, kua shi dooshima u ve lu tesen hen anmgbianev la. Ka nahan ivangeli yase i nyian maa i kohol hanma kwagh cii, i kaa a vese er, dooshima a lu kwagh u hiihii u una lu ken vanger wase, ken zwa wase, ken hanma ieren yase er Orkristu yô. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, a er na ve man se fa er se mba a dooshima ken a vese. Akaa nga a fatyô u duen ken a vese, shin ve fatyô u nengen ken a vese, ve kaa er se mba a dooshima yô. Kwagh u hiihii ka nyi kwagh? Mde u kwaghbo. Aluer u ngu a dooshima sha anmgbian yô, ka keng keng u de nan a kwaghbo u nan er u i nyion we yum la. Ka mimi u den a kwaghbo ka kwagh u cuku ga, kpa aluer dooshima ngu ken a we, shin sha or u nan er u kwaghbo yô, ka keng u de nan a kwaghbo u nan. Hegen u za hen yav ase yô, hen ityombo yase yô, noov mba lamen ga. Kasev mba lamen vea noov vev ga. Mbayev kpa hegen hingir sande, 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 sande. Hen ya u nenge ker u za hegen, u lu a nôô i ndôhôn a her a ka i tseen a tse, ker u je voong, hakaa, kekpaa. Mbaatsamuya ka i doo ve a ma ve kaa kaa je, anyam a iwa kpaa m kera ngu we mbiara ga. Anyam a iwa kpaa i zua injakwagh la her ga. Kpa nenge se umace ve umace. Kwase man nom, mbayev man shi mbamaren ve, bem ngu ga. Sha ci u nyi kwagh? I venda u den anmgbian a kwaghbo, nahan nyi? Dooshima fatyô u eren nyi? U teman tor ga. Kwagh ugen aluer we u ngu a dooshima ken a we, ka a de sha ikyav yô, msen u eren bivee. Ka u lu a msen u eren, man msen u eren la u eren wen u sangen asange ga. Ka u er sha hanma or cii, a lu ka Orsonodi o, a lu ka u zan adua u Roman Catholic o, a lu ka Mbakurev o, kpa ka u eren msen sha ci ku ve, sha ci u nyi? Kwagh Aôndo man a bende vanger ve u a lu dôgônôô la, man a hide sha er wen Aôndo a soo er lu la. U kera tan, u kera haan ahar wer, vea ze adua u Fada yum ga yô, a wer lu msen ga ze ga. Ei, a lu u ngu a dooshima yô, ior mban nahan cii kua ve msen sha Aôndo man a nôngo man a bende vanger ve yô, tar man u doo sha aeren a ve a dedoo la. Kwagh ugen u ka u lu a dooshima ka a tese ikyav hen a we, shin ka a due ken a we yô, ka u lu a iwasen i nan anmgbian. Ka u na anmgbian iwasen sha u hiden pinen kwagh ga. Ka u na iwasen sha u nyi? U soo pe wasen wen ken iti i ana? I Aôndo. U ngu wasen anmgbian a we a doo yum ga, kpa u ngu wasen wen wer Aôndo a er nyi? A na u mkaanem u wasen anmgbian. Her la tseegh ga, u ngu wasen anmgbian wer anmgbian a doo yum ga, kpa u ngu wasen wer ka we u doo ye. Se de u kenger shin wasen anmgbianev ve doo, kpa se gema se wasen a ve er na se, se er nyi? Se doo, ka nahan ve se lu wasen ve ye. Ka yeren er ka u er ve fa er dooshima ngu ken a we je la. Mbagenev yô, wase iken shi ve ker uwegh ken imese mba ken er ma i kim iwasen i ve ne la. Ka nahan u nenge anmgbianev ase iken ve bee mia kan tar nyom kar nger. Mbagenev yô, tôô tôô mba mba eren haya hen iken, sha ci u nyi kwagh? Or môm lumun u wasen ve ga. Sha ci u nyi kwagh? Ve kaa er ve fatyô u hôngor a iyol ve ga. Ka a lu ofi u u za la due her kwase nan hemen, kpa nan nenge wan er kwagh u ne tse ga fenge fenge je, saa nan kpa nan er kwagh u nan soo la, ngen nan fatyô u zuan a tom ga. Ka a lu wan er kwase je man ka a hemba injar, ka a lar nôô na tom la yô, we er kwagh shon kpaa, kwagh ka a tsough we, ka i cimen we. Sha ci u kwagh cuku man ka i kaa er, me zenda u, tsô nenge u zenda u iken u la ker tom hana, man u nenge anmgbianev av man mba eren akaa a lu sha tindi ga, kpa m kaa u, aluer u ta ikyav a mkaanem ma Aôndo yô, kwagh a hemba u ga. A kpen lu inja i kwagh hemba u nahan, kwagh una hemba u ga, sha ci u nyi kwagh? Aôndo kaa er wen una ungwa mliam man côgholom. U ngu orcôghol, u ngu kwase côghol, u ngu wan côghol, ka nahan ve u nan er kwagh u ca kpaa nan kenger kera ga ye, kpa umbur Aôndo ngu kenger we. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, shin u lu a dooshima yô, hanma shighe ka u lu a mkaanem ma taver ior ishima. Ka u taver via, ka a via nenge kwagh ne va haa haa nahan kpaa, er tsough nahan kpaa keng keng, m na jighjigh mer Aôndo una wase se, Aôndo una kende se ga. Nahan via ka a lu a ishima i eren i wan shi zan hemen nôngon, er a vande nôngon i wase ga nahan kpaa, ka a taver ishima sha ci u nyi kwagh? Mkaanem wam la ma ma wasen un yô. Mbagenev kpishi iken a ve yô, kwagh u ve ve ten a ve tema ka mbaloho mba duen a akaa a wasen ga. Kwagh cuku na er her u lu sha tindi ga je, ma ka ve hiihii mba tôôn loho la zenden a mi ye. Man nenge ase, mba radio kpaa ga je, kpa ve yila iyol ve er radio nyi, a kor pupuu, ka a nyi je la. Ka ve lam pyaka pyaka pyaka. Ku via ungwa er nyi, ka nan pine we. Ka nan pine we. Kpa u nan lu a dooshima yô, ka nan kôr mkaanem ma nan gba tsaha. Nombo u nan ka nan kôr u tsaha, nan fa kwagh u una due ken zwa u nan, nan fa kwagh u nan er, sha ci u nyi kwagh dooshima ngu ken a nan. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, aluer se tôô dooshima u Aôndo a nenge se, se ver ken hemen yô, ka keng keng uya asev kpaa ve lu ken bem. Gema se shi kenger tar wase lu hegen ne. Hegen ka wuan ior atô kposo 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 kposo. Or wou nan due, nan za zende, nan ci, nan hide yô, kwagh la tseegh ka iwua i kpilighyol i sughun Aôndo. Mbagenev ka ve due, ve kera hide ga, or nan fa pe ve lu ga. Sha ci u nyi kwagh? I da kôr er nyi? I wua. Nenge se mbayev ase hegen, nyen ve mough ye, tar wase ma u doo, mbahenen ase ma ve er kwagh u wasen ye, hanmô yô, ican i pande. Her la kpa shi hingir kwagh gen, hide i kôr shi er nyi, i lu wuan a wua, a wase kpa mba a nyi, mba a tahav. Kpa umbur nen, Aôndo ngu kenger ne, man shi una gema sha vea wen yô, i Bibilo kaa er ka sanker una paa ne a paa ye. Aluer u ungwa dooshima yô, u fatyô u lu tôôn kwagh u lu sha ci ku mbagenev, veren sha ci ku wou tseegh ga. Ka mban u dooshima u a lu ken a we la, ka u a eren la, shi i boo kwagh môm kpaa ga, kpa umbur Aôndo ngu nan we shighe. Aluer u gema ishima ga yô, Aôndo iyol na una er tom a we, man ishima i ye ndyôhôl. Man u ôr kwagh u Aôndo yan er Nebukanezar yô. A bee ngula tseegh, kpa a mough ikav i we hegen, hiden lun a shin ishima, tesen dooshima, geman ken aeren a u a tse la, tôôn ieren i he, i Aôndo a lam ne vese nyian er se tese dooshima hen anmgbianev asev yô. Anmgbianev av, aluer se mba a dooshima ga yô, ka keng keng se fatyô u zuan a bem ga. Ka dooshima a ve a bem ye, ka dooshima a ve mkom ye, ka dooshima a ve a mtem man mlu u dedoo hen ityombo shin ken tar wase kpaa ye. Umbur, Mbatsamuya kaa a vese er: Dooshima we kwagh shima u ga, ka lu saan saan, eren or iwuhe ga, dooshima gengese iyol ga, moron iyol ga, eren or ifer ga, dooshima keren kwagh môm sha ci u iyol na ga. Anmgbianev av, man se de u mbatesen dooshima sha u nôngon anmgbian ugen la kpaa, a tema i doon, a tema i kpoon iyol. Aluer se er nahan ga yô, ka gbilin adua wase u zan shin mban wase u a iyol dua ga la, ka gbilin. Kpa se tese eren a ase sha akaa ase u eren ne, sha ci u tar wase kpa u er nyi, u er doo, dem, bem una tema tor hen a vese, man Aôndo una zua a iengem yô. M zamber, man se ungwa mkaanem ma Aôndo, man se lu er orbemshima lu ga kpaa, we nôngo u lu orbemshima hen iaven you, mo kpa me nôngo me lu orbemshima hen iaven yam. Nahan yô, Aôndo kpaa una ta ikyav a vese, una sue se. Shi se mba se yan atsan ato kposo kposo, a pase la mi kaa a vese er, se de yinan ishima ga sha ci u nyi kwagh? Aôndo ka tahav asev, Aôndo ka agee asev, Aôndo ka gar u itya wase, wen iyol na ka or nyi, or yiman wase. Man se zamber wen, man se pine un a lumun yô, a de kenden se ga, a yima se sha atsan shin sha mtov u atsan a kposo kposo a mba ve hen ve hemba se la. Se yô, se mba ishigh nagh, ka wen tswen a lu u wasen se ye, ka wen tswen a lu u yiman wase ye. Nahan ior ve kenger se shin tar u kenger se, se maa côvon nahan kpaa, ishigh nagh yô, wen ngu Ter man Ngô hen ishigh yase, u wasen se man duen se ken akaa a tar u sugh nyôron a vese ker sha ci u ve u hemba se ne. Anmgbianev av, kav nen ishima, Aôndo kpaa una kende se ga, shi una sue sha hanma shighe cii, man bem na una tema tor ken a vese, shi iveren na i lu sha hanma wase cii, ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen.